Helo a croeso I Gofod Cymraeg a croeso I chdi, Hywel Pits, Iwan Pits dwi, dy annwyl frawd. Ie, mae'n gyfleus yndi. Mae hynna bach yn gyfleus yndi, ond gynnon ni enwogion hyd yn mwy enwog ar y gweill, does? Oes, mae hynna'n wir, mae hynna'n hollol wir, ie, so... Dydy pob, dwi'n mynd I just fynd trwy pob yn teulu fi na do. Na, wel, sa chdi gallu, ond sa chdi gael stopio ar ôl fatha fi, really. Y bwriad efo hwn ydy I gael sgwrs ac I fel rhoi cyfle I y cynulleidfa ofyn cwestiynau a I ddod I nabod chdi, ond hefyd jyst I clywed fatha dy siwrna di efo'r iaith Gymraeg. A yn amlwg dwi di, t'god, fatha, o'n i'n tyfu fyny efo chdi on. Oddach chdi, ie. Oedden ni'n byw yn yr un tŷ am cyfnod. Ie, am gyfnod reit hir, really. Ie. Ond dwi'n cofio de, pam oeddach chdi yn dy arddegau, oeddach chdi efo grŵp o ffrindiau, oedd efo'r gallu siarad Cymraeg, ond oeddach chdi yn siarad lot o Saesneg efo nhw. Ie, oedden nhw yn dod o aelwyd oedd yn siarad Saesneg efo gilydd. Oedd y fam yn siarad Cymraeg a'r tad yn siarad Saesneg, ac felly oedd pob di sort of arfer siarad Saesneg dros yn ei gilydd. Ac ie, ti'n iawn, o'n i'n siarad lot o Saesneg efo nhw, just achos oedd o'n sort of naturiol I wneud ar y pryd, ond fatha... Actually, just y sgyrsiau cychwynnol na, os di heina'n Saesneg, dwi'n meddwl oedd o'n just fan o switcho nôl dros yn ei gilydd. Ond erbyn hyn yn siarad Cymraeg efo nhw, so efo un yn yr un criw, ti'n fo? Hynna di peth, fatha, os ti'n dechrau siarad Saesneg efo rhywun, a hwnna di'r default, ti'n mynd I barhau I siarad yn Saesneg, dweud? Ti ddim yn mynd I... Mae'n anodd switcho ieithoedd hanner ffordd trwy fatha perthynas efo rhywun. Yndi mae o, ond mae hefyd o'n bosib gwneud, ti'n bod? Ond, ie, pan hynna ydy'r default, mae gen ti'r holl neurons ma'n bren chdi sy'n wired I just siarad Saesneg efo rhywun, yndi, ti'n bod? Pan ti'n gweld nhw, ti'n associate nhw efo'r iaith Saesneg, a wedyn ti'n troi at y Saesneg yn syth. A mae'n anodd I rewirio'r neurons na, yndi, so... So, deithio fi mwy am dy iaith, achos dwi'n teimlo bellach fel bod oeddech chdi yn siarad dipyn o Saesneg efo dy ffrindiau am cyfnod. Ti wan bellach yn siarad Cymraeg efo'r un set o ffrindiau, dweud? No, ie. Ond dwi'n teimlo bod dy Gymraeg di lot gwell na fi. Fatha, dwi'n gwybod, dwi'n gystadleuaeth. Ti'n gwybod beth ydy, mae fy ngwraig I yn gyfieithydd. So ti'n cael dy cywiro fatha trwy dweud? Do, ie, dwi wedi bod efo hi am bron I 9 mlynedd bellach. Ac, ie, yn y cychwyn o berthynas, oedd hi just yn... Nes I ofyn wrth I wneud hefyd. Nes I ofyn wrth I, os dwi'n deud rhywbeth wrong yn Gymraeg, neu di gwiro fi. Ac, a nath I. A mae dal I wneud yn ddyddiol, really. So, ydy hwnna'n rhywbeth fysa chdi'n annog pobl, fel os ydych chi isio gwella'ch Cymraeg, priodwch rhywun sydd yn cyfieithu? Ie, mae hwnna'n good tactic. Ond hefyd, bod yn awyddus I gael dy gywiro neu I ddysgu, bod yn chwilfrydig am y iaith, ti'n bod? Achos, swn I efo croen tyniach, swn I yn mynd yn really blin bod hi'n cywiro iaith fi constantly. Dwi'n ffain efo'r peth, dwi isio hynna. Achos mae'r iaith yn bwysig yn dweud, dyna sydd ni'n cyfathrebu, so... Ie. Ai, mae gen I comment yn y chat yma, mae angen updateio Cymraeg
paru cyfieithwyr a dysgwyr. Lle bod hwnna'n un i haciaeth. Da ni'n neud haciaeth yn M-SParc yn flynyddol, lle da ni efo pot of res, a wedyn mae'n mynd i'r syniad sydd yn gwella'r iaith gorau, ond fel mae'r Llywodraeth yn sort of ar y panel o beirniadau, dwi'n gwybod. Fama mae Cymraeg fi fatha... Beirniaid, ie. Beirniaid, diolch Hywel. Ia, mae'n weird yndi, achos fel dwi wedi prodi merch Saesneg, so ella bod Cymraeg fi wedi dirywio. Lle mae'n ffeithio gwella. Ond eto ti'n iwsio fo yn ddyddiol yn gwaith o felly hefyd, Ond dwi'n meddwl fatha, mae'n wahanol yn ydy, ti'n defnyddio iaith. Mae'r iaith ti'n siarad yn wahanol i'r iaith ti'n sgwennu a iaith dwi'n iwsio mewn i e-byst o falle. Dwi'n trio bod mor anffurfiol a bosib, ond mae'n tricky, yndi? Yndi mae o, absolutely. Achos ti bron i'n iwsio iaith ffurfiol os ti isio cadw'r iaith yn fyw yn chdi dy hun. Di hynna'n ei sens? Fatha, ti'n isio mynd o gwmpas yn galw pob yn chi ac yn... Achos mae yna fersiynau o eiriau Cymraeg sydd yn, ti'n fawr, rili ffurfiol. Fatha dengys. So fel... Ie, dwi wedi defnyddio dengys. Ond dwi wedi iwsio... Dwi wedi iwsio lafar, ond... Dwi wedi iwsio megis mewn e-byst. Ie, sgynna i'm isio o gwbl efo megis, mae megis yn ei sens yn dweud. Ond dwi erioed wedi deud o allan yn uchel, dwi'n meddwl. Dwi wedi, a dwi'n gwybod pam, ond dwi'n iwsio fo reit aml. Ti'n gallu defnyddio megis mewn brawddeg, Hywel? Sut frawddeg? Un megis hyn, er enghraifft? Ie, ti wedi neud o, oedd hynna hawdd. A wedyn, ti ddim just, ti sgwennu caneuon Cymraeg, dweud? Ond oeddech chi'n cychwyn yn sgwennu yn Saesneg yn bennaf? Ie. Dwi'n gwybod hyn, eto, un o'r perks o tyfu fyny efo chdi, dwi'n gwybod lot o hanes. Ond oeddech chi mewn band, The Dirty Words? Ie. Nathon ni sgwennu caneuon Cymraeg, ond oedd cyfieithiadau, rili, o caneuon Saesneg oedden nhw. Caneuon Saesneg pobl eraill? Na, ond caneuon Saesneg fy hun, ti'n bod? Ie, a wedyn nes i ddechrau sgwennu geiriau Cymraeg i caneuon gwreiddiol ni, y Cymraeg yn gyntaf, lle, ti'n bod? Ond yr ffordd nes i mewn i'r comedi Cymraeg oedd, o'n i'n neud gigs yn Caergybi, oedd y cynulleidfaoedd ddim yn ofnadwy o Gymraeg. Gymreigaidd? Ie, Cymraeg. Ac o'n i'n just canu caneuon eitha serious. Oedd caneuon o'r bands o'n i wedi bod ynddyn nhw, ond acoustic, ac yna neb yn talu sylw i fi, ac o'n i'n... Nes i just sod it, na i trio gael sylw nhw. So nes i ddechrau sgwennu caneuon Saesneg, kind of funny, I suppose. Mwy attention-seeking na funny, really. Ie, cos dwi'n cofio amball i gig cynnar chdi, lle oeddech chdi yn solo ar ben dy hun, oeddech chdi'n neud caneuon am... Oedd o'n meta ofnadwy dweud, oeddech chdi'n neud caneuon amdan bod yn gerddor yn perfformio i gynulleidfaoedd o ddim yn gwrando. Yeah, write about what you know, yeah, so... Ond oeddech chdi'n gael, i'r pobl oedd yn gwrando, oeddech chdi'n gael, oedd pobl yn chwerthu'n dweud, oedd pobl i fewn i hynna dweud, oeddech chdi'n gael reaction, dwi'n gwybod beth i... Wel, dyna ni, just ymateb, o'n i just eisiau ymateb. Ac, so, nes i gario ymlaen i wneud heina, y gigs yna. Nath yna rhywun weld fi a roed gig i fi'n Hynarfon. Ac o'n i dda, so allu fi gan yn Gymraeg yn Hynarfon. Ti'n bod, wneud half and half set bach.
So nes i sgwennu geiriau gwreiddiol Cymraeg, can i o'n sort of funny. Wedyn oedd Geraint Lyfgreen, wel fi fanna, nath o ddeud, ti eisiau gig yn Clwb Canol Dre, ond fydd rhaid i'r set cyfa fod yn Gymraeg. Yn i dda, cool, ideal, fydd rhaid wneud hynna. Fydd rhaid sgwennu set cyfa gan i o'n Gymraeg funny mewn bythefnos. No brabs. So, gig cynta uniaith Gymraeg fi, oedd efo peth na, beirdd, prifeirdd, oedd Rhys Iorwerth yna, Ifar Ap Glyn. Oeddech chdi'n ymwybodol o fel talwn y beirdd a fatha digwyddiadau fel yna oedd yn mynd ymlaen? Ddim gymaint, really, ti'n bod. Ond dyna di'r peth, mae'n hawdd iawn i fynd yn stuck mewn fatha yn y byd ti ynddo fo rwsyd, ti'n bod. Achos o'n i'n ei lot o gigs yn Rhyl, yn Caergybi, yn Baig Holwyn, yn Llandudno, a llefydd sydd ddim yn draddodiadol Gymraeg, a sydd hefyd ddim yn draddodiadol yn... faint o bands Cymraeg mawr. Dwi rioed wedi clywed am Candelas neu Tsunami neu Gwilym neu beth fel yna yn neud gig yn Rhyl. Ond eto, oedd o'n i'n neud, bob yn ail wsos, oedd o'n weird. Achos nes di, so wedyn, fel efo gigs o falle, nath Geraint Lyfgreen, nath agor y drws i chdi mewn ffordd i perfformio o flaen cynulleidfa gwahanol oedd yn siarad Cymraeg. A wedyn yn fanna, ti wedi cael rhan mwyaf o lwyddiant fel cerddor a digrifwr wedyn, da? Mae jyst i rolio. Hynna, really. Dwi rioed wedi mynd allan o ffordd fi bwcio gig. Dwi rioed wedi meddwl, dwi eisiau chwarae fanna, neu gysylltu efo'r fenyw yn y byd. Dwi jyst yn cymryd y gigs dwi'n gael, os dyna'n ei sens. A dwi'n gael llwyth. Dwi'n effernol o brysur, so... Achos o'r iaith Gymraeg. Bach o brag yn fanna. A wedyn, efo dy band, I Fight Lions, ti dal yn sgwennu, da chi'n, dwi technically fatha, dwi allan yn mynd efo band kind of, dwi'n gwybod, dwi wedi bod eisiau ers blynyddoedd da. A wedyn mae Dan Owen yn mynd i Australia, yndi, gitarist. Yndi, ond fel, mae cynnion chi, fatha, da chi wedi rhyddhau albums Cymraeg, album Saesneg a album Hanner a Hanner. Do, So, be di'r meddylfred o fanna, fatha pam cychwyn yn bilingual a wedyn wneud un uniaith a wedyn yr iaith arall? Cwestiwn da, dwi'n really siŵr, i fod yn onest. Dwi'n meddwl nathon ni gychwyn bilingual achos dwi dal bod fi yn really mwynhau sgwennu yn y Gymraeg. Dwi hefyd dal yn really mwynhau sgwennu yn y Saesneg achos barddoniaeth di barddoniaeth, really. Felly dwi dal yn reddfol yn sgwennu Saesneg ac yn Gymraeg. Wyt ti'n ystyried dy hun yn bardd, ddo'n? Dwi'n rhaid i fi, really. Ti'n Iawn. Rhywbeth. Ti'n sgwennu geiriau sy'n odli? Yn union. Dwi'n mynd cynganeddu. Dwi'n gwybod sut i gynganeddu. Nes i ddysgu ar gyfer joc. Nes i sgwennu can i Cabarella Steddfod 2022. Ac nes i sgwennu can cynganeddol, fatha joc. Achos stori'r sioe oedd bod criw Cabarella yn trio gweithio i ffordd i mewn i'r Steddfod drwy fatha braibio'r pobl iawn a wneud favours i bobl a falle. Ac o'n i'n meddwl... Hwna dy flwyddyn oedd Gareth yr orangutan yna? Na chdi, A bod fel llywydd yr archfeirdd neu beth, ia? Wedyn oedd ar chdi... Dwi'n rili cofio be oedd yr union swydd, ond oedd o'n gatekeeper, rysyn ni gilydd. O'na beth lle oedd pob yn gorau trio convinsio Gareth i adael nhw i fewn i'r orsedd, dwi'n meddwl, ia? Na chdi,
Ac oedd cymeriad fi yn adlewyrchiad o fy hymeriad go iawn i, really, yn meddwl fatha, wel, os dwi'n mynd i mewn i'r orsaf, dwi eisiau gwneud o am reswm go iawn, ti'n bod? So nes i feddwl, I am y gadar. Hynna oedd y logic tu ôl i'r gan. So nes i sgwennu can ffoli cynganyddol am teitl oedd Llif. Ffoli cynganyddol. Ffoli cynganyddol, ie. Dwi'n iaith yna, gen ti o. Ie, wel, ie, diolch. Ie, hollol gynganyddol. Ac nes i ddangos o i criw Cabarella, nath nhw dweud, Hywel, sy'n neb yn mynd i chwerthin ar hwn. Mond oedd select few sy'n mynd i ddallt bod o'i gyd mewn cynghanedd dilys. So nes i sgwennu rhwydwaith Menywod Cymru oedd bythefnos gen y thing. Ie, mae hwnna wedi mynd lawr y dda, do? Wel, mae hwnna wedi mynd lawr yn gret. So, weithiau ti'n gorau just gael gwarad o... Ie, mae'n bach yn gof. Mae'n bach yn upsetting achos nes i dreulio misoedd yn dysgu sut i gynghaneddu ac yn sgwennu can oedd actually yn deilwng, ti'n ba? Achos, so ddim yn ffynnu, swn i just yn trio cynghaneddu, fatha trio matcho'r syna heb actually neud o'n legit, ond doedd o'n ffynnu bod fi wedi neud o'n legit chwaith, so... Oedd o'n good call gael gwarad o'n i, ond oedd o'n lot o waith, ti'n ma? Wast amser, really. Ond pwynt wedi, dwi'n gallu cynghaneddu, so dwi'n technically'n bardd. Ond os ti erioed yn cyhoeddi cyfrol o dy eiriau, Fydd o'na, ie, 100%. Felly di roed o fanna. Dwi'n meddwl bod hwnna'n syniad os oes a cyhoeddwr llyfrau allan yna sydd isio... Os ych chi'n... Lolfa, neu Carreg Gwalch, neu rhywun yn gwersiad, ie. So, ie. Os o'n hawdd, bob dim wedi cael ei sgwennu'n barod. Just hawdd, ynddi? Money throw broke. Be dyna'n Gymraeg? Ie, dwi'n gwybod. Arian am M-SParc. Elin yn cyfeithio'n dda i chdi, ond ie, dim yma, so. Digon teg. So, Hws, hefyd gen ti, ti wedi sôn dipyn am Cabarella, fatha, ydy'r criw yna'n, fatha, ydy'r bwriad yma i creu rhywbeth yn y Gymraeg sydd fatha erioed i bod o blaen, ta ydy'r Cymraeg yn just side effect, ti'n gwybod dal? Na, mae'r Gymraeg definitely yn rhan flaenllaw o beth da ni'n drio wneud efo yna. Ond, am beth weird, bych chi wedi dweud, rhywbeth wedi cael ei wneud o blaen, pan ti'n sbio ar yr hen stwff, Ryan a Ronnie, a yr hen Noson Lawen cyn iddo fo, ti'n bod, mynd yn really sanitised. Ie, ffyrfa cynnar fatha Hywel Gwynfryn a falle fyd. Ie, absolutely. Mae lot o hanes o satire Gymraeg a... Dewi Pws. Ie, Dewi Pws, ie. Absolute legend. Ond nath o nhw arloesi'r beth. Da ni'n neud y fersiwn extra o be nath o nhw sefydlu, really. Nhw sydd wedi gosod y seiliad, ond, ie, mae yna hefyd diffyg rhyfedd o hynna yn Gymraeg, dwi'n teimlo. Mae yna scene comedy reit iach ar y pwynt yma. Mae yna scene cerddorol reit iach, ond... Ie, dyn nhw'n mynd dod at ei gilydd yn aml, rhywsyd, ti'n ba? Dwi'n mynd abod llawer o bobl sy'n neud be dwi'n neud, os nath neb, really, ti'n bod? Dim bod yna rhyw fath o brag, swn i'n licio sa mwy o bobl yn neud o, really. Ond mae'n anodd achos ti angen cymeriad really specific i sgwennu musical comedy, dwi'n meddwl. Fatha mae criw Cabarella, maen nhw'n tueddu i wneud parodies o caneuon sy'n bodoli'n barod, ac ie. Ie, yn enwedig fel y criw divas, oedden nhw'n... Ie.
Oedden nhw ar y cychwyn yn neud carion poblogaidd fatha Cymraeg, ond efo twist. Ie, yn union. A maen nhw dal i wneud hynna, ond da ni yn dechrau sgwennu mwy o stwff gwreiddiol ar y cyd hefyd. A mae hynna'n braf i weld, so. Achos maen Ie, achos Mozzarella, fatha, maen nhw wedi bod yn canu'n acapella, yn creu fatha pethau traddodiadol, parodies, ond hefyd pethau gwreiddiol, so maen nhw fatha... Absolutely. Maen nhw'n cyfro bob dim, ynddi? Yndi, maen nhw. So, yr amlwg ti'n cael hwyl y gweithio efo criw Caprella. Ynddo, absolutely. Fatha, be di'r cam nesaf ta? Ti'n mynd i cael ymlaen i rhyddhau stwff yn I-Fi Lions, stwff solo chdi, ti'n neud mwy o stwff efo Caprella, be di'r planiau ar gyfer y dyfodol gen ti? So, god, gyda fi lot o blaniau ar gyfer y dyfodol. Taith Cabrela yn dod i fyny. Fyddai'n cymryd rhan yn hwnna, yn amlwg. Mae gen i fi prosiect Saesneg newydd ar y gweill. Dwi wedi bod i'r studio yn gynharach eleni, dwi jyst angen mynd yn ôl a gorffan bethau, ac mae'n amhosib ffeindio amser. Dwi'n sgwennu sioe gerdd ar hyn o bryd, efo gwasanaeth cerdd ysgolion Gwynedd a Môn, dwi'n cydweithio efo nhw, lle. So fydd hwnna yn cael ei berfformio mis Ebrill, a wedyn fi fydd bia'r hawliau i'r caneuon neu gyd, so illa, neu basio fo ymlaen i rhywun arall i gario ymlaen, dwi'n gwybod, gan i weld. Mae gen i fi just lot o bethau ar y gweill. Dwi'n meddwl bod Cabrela'n stwff blwyddyn nesaf, ond dwi ddim yn siŵr os fyddai'n gallu actually cymryd rhan yn hwnna. Ond, mae definitely werth sôn amdano fo, achos illa fydd o'n cool. Os a gynlluniau i fynd tu hwnt i Gymru? Ti'n be, nath criw Cabrela weithio, dwi'n gwybod os dwi fod i ddeud hyn, ond... Wel, ffain, neb gwachod na gwrando. Oedd na blaniau i wneud rhywbeth sioe gerdd criw Cabrela tu hwnt i Gymru yn seiliedig ar... Wel, yn dathlu ac yn dathlu'r iaith ac efo lot o elfennau Cymraeg yn ieithyddol, ond hefyd Cymreig iawn ohono fo, ond mae hwnna jyst ar y silff ar hyn o bryd. Ond illa fydden ni'n mynd yn ôl at hwnna rhywdro yn y dyfodol, gan i weld. Fysa chdi licio fatha wneud fatha caredin, neu... Cos ti wedi wneud fatha peth na do, ti wedi wneud comedi, gwyl comedi Aberystwyth? Ti'n beth rioed ydy, actually? O, na! Actually, nes i wneud un thing yna lle o'n i'n gorfod wneud stand-up am 2 funud a wedyn gael fy hel at fi fan. So nes i fynd â Dim achos, oedd pob yn wneud 2 munud, ti'n beth fatha, dim... ond oedd hwnna dda, ond hwnna di'r unig beth dwi rioed yn wneud yn gwyl comedi Aberystwyth, dwi rioed di bod i gwyl comedi Machynllath. Felly, Swn i'n meindio wneud y gwyliau yna, a swn i'n licio mynd i Gaeredin, ond ti'n gorau illa meddwl mwy am y sioe os ti'n mynd i hwnna, dwi'n teimlo. Ie, mae'r bwrlwm o fel bod mewn gwyl comedi lle ti'n fel lot o bobl sydd isio chwerthin a isio bod yna yn fatha... Fe'n fatha agoriad llygad, fatha yn enwedig o ystyried dy gefndir yn perfformio yn llefydd fel Caergybi, Rhyl, Colwyn Bay i cynulleidfa apathetic sydd fatha bron ddim eisiau bod yna, ti'n gwybod? Ie. Mae da ni cwestiwn llall gofyn lle mae Caeredin. Ffrind Edinburgh. Mae'n ffynu ni, fatha fatha Mancunion, fatha Caer. Ti'n defnyddio hynna? Fatha, cys dwi'n meddwl bod fi yn... Nes i wedi confused am llew Oxford, cos oedd rhywun ddim yn defnyddio Oxford. Rhywun wedi dweud Rhydychen, ie. Rhydychen, ie, so dwi'n meddwl bod beth Rhydychen. Dwi yn eisiau hynna, mwy na dwi'n eisiau rei Saesneg, really. Os na dwi'n siarad am beldroed, a wedyn, Leicester di Leicester, ie, dim Caerlu'r, so, ie.
Ie, ti'n mynd i Caer, ie. Dwi'n yn ei gigs yn Caerlyr. Do? Do? Bam? O'n i mewn band, ond do'n i'n mynd siarad Oddech, ie, oedd canwr yn dod o Leicester, dweud o Gaerlyn, ie. Ie, so, Hws, fatha, diolch am siarad efo ni. Ti isio sôn am y podcast ti'n neud, fatha, yn achlysurol? Achos mae hwnna'n cyfle arall, dwi'n meddwl, i pobl gallu gwrando. Mae'r iaith, ie. Yn enwedig tafodiaeth ni, sydd yn unigryw i, fatha, dwi'n gwybod, fatha... Dwi'n ddim yn unigryw i Gaernarfon ydy, achos Ddim dod i Gaernarfon. Da ni'n mynd dod o Gaernarfon, fatha hogia Llanber, da ni, felly mae'n wahanol eto. Ond mae yna rhyw flas o fel, fatha, yr gwahaniaeth rhwng acenion ni, dwi'n meddwl, gennym fi rhyw flavour bach o fel Llanbedr Pont Steffan, achos fan'na eisiau i'r prifysgol. Gennym fi dipyn bach o fatha pepyd i fewn, ella fatha dipyn o Tregarth a Wrexham, ti'n gwybod? A wedyn ysdi Caerdydd i prifysgol, da. Ie, dwi'n meddwl bod fi wedi pigo'n byd i fyny o fan'na, i fod yn honest. Dim byd o ran yr accent, bod. Ond ti'n ei gigs yn y prif ddinas, dweud? Sut ti'n ffendi heina? Do, Gogledd? Ba? Ydy gigs yn y de wahanol i gigs yn y gogledd? Surprisingly, na, dim really. Na. Mae pobl yn chwerthin ar bethau gwahanol. Dyna neud sens? Fatha, dwi'n meddwl, os ti'n neud gig i gynulleidfa mwy gwledig, fatha yn Mart Rhuthun, neu fath, mae pobl yn mynd i chwerthin ar bethau gwahanol yn caneuon fi na maen nhw'n mynd i yn y Glee Club yn Gaerdydd, really. Ond in a very broad sense, dwi'n meddwl bod caneuon yn mynd lawr gystal yn y ddau. Just, mae rei jokes yn really landio yn rei llefydd, ac mae yna jokes eraill yn really landio yn y llefydd eraill. So, yeah. A wedyn, stori, nes i cytio chdi off pan o'ch chi'n barod i plygio podcast ni. Ie, gennym ni podcast o'r enw Podpeth. Ewch i podpeth.com, dwi'n siŵr bod o dal i fyny. Dwi'n meddwl bod fi dal yn talu am y domain name yna. Mae yna lot o... Da ni angen mynd yn ôl i hynna, dwi'n meddwl. Ie, achos da ni'n di siarad, da ni'n mond i siarad mewn podcast, dwi'n meddwl. Ie, dwi'n gwybod. Some point i ni gael conversation os na mae'n cael ei recordio i ddarlledu rhywle. Ond nawn ni bigo i fyny ar y podcast. Ie, cool. Allan o blwyddyn newydd, achos gen i sioe gerdd i sgwennu, a dwi'n rili angen wneud hynna. Sharpish, so. Ie, a dwi efo llyfr sy'n allan yn dolyg. O, nes ti orffan o? So, diolch. Iawn, well done. So, ie, ond, ie, allan ei drafod hwnna. Sgyn ti fatha... allan siarad amdano fo eto. Dwi'n datganiad i'r wasg heb ddim yn allan eto. Dwi'n sgwennu llyfr. Ail llyfr iddo fi sgwennu. Oedd y gyntaf ghostwriting. Bydd yna'n Gymraeg? Dwi'n gael. Nes i sgwennu ysbryd. Ie, so os da chi eisiau clywed mwy o Cymraeg chwythig fi a Hywel, specifically fi a Hywel, checiwch allan Podpeth. Nawn ni roi link yn y chat on podpeth.com. Fedrwch chi lawrlwytho. Da ni wedi trafod llyfrau, do, cos dwi'n mynd allan llyfrau Cymraeg yn aml, ond... Na, allan ni'n un pod o leiad, do, ie. Ond, dwi'n blesed ar siarad efo chdi heddiw, wel, diolch am amser. Diolch i pob nath ddod i ymuno efo'r sgwrs, a wedyn dwi'n meddwl bydd hwn yn mynd allan ar M-SParc feed podcasts M-SParc, so fedrwch chi gael hwnna ar Spotify a bod ma'n all, da chi'n gael podcasts. So, a checiwch allan Podpeth, a gen ti gigs ddod i fyny haws? Ti'n plygio gigs? Dwi'n Blaenau Ffestiniog heno. So chi'n ardal Blaenau Ffestiniog? Sy'n
gwrando, sio dod i watchad. Ti'n gwybod, mae gen i lwyth o gigs sy'n dod i fyny. Just hywelpits.com, maen nhw'n gyd di gael ei rhestru hwnna, so ie. So, hywelpits.com, podpeth.com, da ni awe. Ie, awe. Oce, gret. Diolch, Hywel. Diolch, Iwan. Diolch. Ta-ra! Ta-ra! Diolch i chi hefyd, y cynulleidfa Claen am bod o gwrando ar y sgwrs yma, a fydd yna sgwrs arall efo person arall diddorol a nodweddiadol wythnos nesaf, yr un pryd am handi hanner a'r Dydd Gwener ar y sianel yma. Felly, edrych ymlaen i weld chi yna, a gobeithio bod chi wedi mwynhau y sgwrs yma. Ta-ra!